Lle mae'r pres yn cael ei gadw? Lle mae'r pres yn cael ei gadw? Mae Cymraeg yn cael ei siarad yn America. Mae Cymraeg yn cael ei siarad yn America. Sut mae plastig yn cael ei wneud? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Ydy Facebook yn cael ei ddefnyddio yn Tsieina? Ydy Facebook yn cael ei ddefnyddio yn Tsieina? Roedd John yn cael ei fwlio yn yr ysgol. Roedd John yn cael ei fwlio yn yr ysgol. Fyddi di'n cael dy dalu am y gwaith? Fyddi di'n cael dy dalu am y gwaith? Dwi wedi cael fy saethu. Dwi wedi cael fy saethu. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. Pryd fydd y lladron yn cael eu dal? Pryd fydd y lladron yn cael eu dal? Roedden ni'n cael ein monitro. Roedden ni'n cael ein monitro. Lle mae'r pres yn cael ei gadw? Lle mae'r pres yn cael ei gadw? Mae Cymraeg yn cael ei siarad yn America. Mae Cymraeg yn cael ei siarad yn America. Sut mae plastig yn cael ei wneud? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Ydy Facebook yn cael ei ddefnyddio yn Tsieina? Ydy Facebook yn cael ei ddefnyddio yn Tsieina? Roedd John yn cael ei fwlio yn yr ysgol. Roedd John yn cael ei fwlio yn yr ysgol. Fyddi di'n cael dy dalu am y gwaith? Fyddi di'n cael dy dalu am y gwaith? Dwi wedi cael fy saethu. Dwi wedi cael fy saethu. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. Pryd fydd y lladron yn cael eu dal? Pryd fydd y lladron yn cael eu dal? Roedden ni'n cael ein monitro. Roedden ni'n cael ein monitro. Lle mae'r pres yn cael ei gadw? Lle mae'r pres yn cael ei gadw? Mae Cymraeg yn cael ei siarad yn America. Mae Cymraeg yn cael ei siarad yn America. Sut mae plastig yn cael ei wneud? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Ydy Facebook yn cael ei ddefnyddio yn Tsieina? Ydy Facebook yn cael ei ddefnyddio yn Tsieina? Roedd John yn cael ei fwlio yn yr ysgol. Roedd John yn cael ei fwlio yn yr ysgol. Fyddi di'n cael dy dalu am y gwaith? Fyddi di'n cael dy dalu am y gwaith? Dwi wedi cael fy saethu. Dwi wedi cael fy saethu. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. Pryd fydd y lladron yn cael eu dal? Pryd fydd y lladron yn cael eu dal? Roedden ni'n cael ein monitro. Roedden ni'n cael ein monitro.